Hello, keimah ka min cu Van Ṭha Mang ka si. Atu Australia lei na rak rami ka si i atu ra lai dingmi nangani zan le zarhteni zan ah ZCA CDF Supporting Community kan tuah lai dingmi concert ah kan zapi tein kan sawm hna. Nan zapi tein atu Indiana ummi Chin miphun vialte kan zapi atu lio kan Laitlang kan boruak a cang liomi bawmhnak ca a si tikah khin kan zapi in rak ra ding kan sawm hna. I a hmun cu ZPC Hall ah a si lai caah hika hmun ah kan zapi te kan i tong dih te hna lai. Hello, nan dam cio hna maw? Keimah ka min cu Papar Yang ka si. Tukum zong Australia Zophei Community of Australia nih Idol an tuahnak ah Pathian dawtnak thawngin pakhatnak ka hmumi ka si. Hmaizarh lei 11-12 of November ah Zophei CDF Supporting Committee nih concert tuah kan i tim i nan zapi tein rak chuak dingin kan sawm hna. Kan ram le miphun ca nan zapi tein nan kut sam dingin kan sawm hna. Hmaizarh lei kan i tong te hna lai. Tampi ka lawm. Bye. Hello, keimah ka min cu Ngun Ṭha Cawi ka si. New Zealand in a rami ka si. Atu i ka ratnak a ruang cu atu i Zophei CDF Supporting Committee lei nih khua an khanmi concert tuah dingah a rami ka si. Kan concert tuah dingmi cu hmaizarh November thla ni 11 in ni 12 khin si te lai i zaangfahnak tein Indianapolis i a ummi dawtmi zumtu nulepa vialte hna rak kan telpi ve u tiah kan in sawm hna. Kan tuahnak a ruang bik cu nan theih ciami kha si ko. Hi bantukin kan ram nih lo nganfah a tuarmi a dam khawhnak ding caah khan kan tuah dingmi kha a si caah khan zaangfahnak tein telpi dingin kan in sawm hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hello, nan dam cio maw? Kan hnulei i concert kong he pehtlai in palhmi pakhat te ummi cucu vun rem ṭhan ta kan duh. Cucu zeidah a si ti ahcun Friday zan i free kan timi kha khakha si loin Friday zan kha cu minung pakhat ah fanghra cio kha a si lai tiah hika lei hmun in a thar in thawn vun than ṭhan ta kan duh. Ticket kha cu Saturday zarte zan ca lawnglawng kha a si lai tiah hi vial tiah sawm kan van i duh hna. Khakha zarhteni ah hmailei Friday Saturday ah kan dihlak kan i tong dih te hna lai. Nan dihlak bye bye u.